Swadika. Good morning, ladies and gentlemen. I would like to cordially welcome the senior management positions of involved entities here, guest speakers, and all the participants to the seminar, MSCI Thailand Index Construction Methodology, and a discussion of possible investment strategies as organized by the Federation of the Thai Capital Market Organizations in coordination with MSCI. Before I elaborate more on the featured topics for all the upcoming sections, let me provide you with a brief introduction of the key entities involved here, as well as their roles they play in enhancing investment opportunities of both Thai and foreign investors. Starting off with the Federation of Thai Capital Market Organizations, as we know it as FETCO, which was formed back in 2004 in organizations with some entities related to the Thai capital market. Today, it consists primarily of 7 renowned entities, such as the Stock Exchange of Thailand, the Investment Analysts Association, as well as Thai Bond Market Association, with the underlying objectives of developing the Thai capital market and strengthening the systematic cooperation between government and private sectors to formulate policies conducive to enhancing the efficiency of the Thai capital market. MSCI is also one of the world's leading players in the provision of products and services to over 6,000 clients worldwide, ranging from large pension funds to boutique hedge funds, dedicated to supporting the increasingly complex needs of the investment community with groundbreaking new products, high-quality data, superior distribution, and unique client support. The seminar today will be divided into 4 sections, each of which serves to enhance your ability to make more informed investment decisions. The topics include Thailand's economy, as well as its investment implications, index construction methodology, findings from MSCI Research, as well as portfolio construction. After some sections by our guest speaker are the Q&A sections, in case any participants here would like to have their concern addressed by our guest speakers. The first section of today's seminar features Thailand's economy, as well as its investment implications. Now, I would like to invite Khun Phaiboon Narintharankul, Mr. Phaiboon Narintharankul, CFA and Chairman of the Federation of the Thai Capital Market Organization of FETCO, to deliver the keynote speech on this topic. Please welcome him onto the stage. Good morning, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to express my sincere gratitude to the MSCI delegation for showing their braveness and confidence in our country. There are 10 of them who've come to our event, so very appreciated. But I'll have to apologize for I have to give my speech in Thai because the audience is mostly Thai. So you can do we can give you the translation later on probably. And the next section from the MSCI will be in English. Okay. ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่มาในวันนี้นะครับก็ผมคงใช้เวลาไม่นานเพราะผมรู้ว่าทุกคนคงจะอยากมาฟัง MSCI นะฮะว่าเขามีวิธีการคำนวณ Index ต่างๆอะไรยังไงนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นท็อปิกที่น่าสนใจมากแต่พอดีเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ทางทีมงานก็เลยบอกต้องบังคับให้พูดหน่อยนั่งฟังอย่างเดียวไม่ได้ก็ขอพูดสั้นๆนะฮะสัก10 นาทีนะครับเรื่องเศรษฐกิจนะฮะซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคุยถึงเศรษฐกิจในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาก็คงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันมากนะพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยติดลบนะฮะในควอเตอร์แรกเกือบ 1% ผมคิดว่าควอเตอร์ที่2ก็น่าจะติดลบน้อยหรือมากเนี่ยคงไม่แพ้กันเท่าไหร่นะครับครึ่งปีแรกก็เป็นปีที่เครื่องยนต์เศรษฐกิจในประเทศนี้ดับหมดเลยนะครับจะมีตัวเดียวที่น่าสนใจที่ยังติดอยู่ก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐนะเพราะยังมีงบประมาณของปี 57 ที่ยังสามารถใช้จ่ายได้อยู่แต่ว่าการใช้จ่ายภาครัฐเรื่องการลงทุนถ้าไปดูตัวเลขก็ติดลบเยอะนะครับและที่น่าเป็นห่วงคือส่งออกนะครับซึ่งยังติดลบอยู่จากเดิมที่ทุกคนคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่น่าจะแย่มากเพราะทุกคนไปให้ความหวังการส่งออกเยอะมากแต่ส่งออกใน4 เดือนแรกที่เราเห็นกันนะครับติดลบไป 1% ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ภาพของครึ่งปีแรกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแย่แต่นี้ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ปีหน้าผมคิดครึ่งปีหลังนี้เนี่ยผมยังมองภาพว่ามันจะดีขึ้น
นะครับเพราะอะไรข้อที่หนึ่งเลยผมคิดว่าการส่งออกจะดีขึ้นนะเพราะอะไรครับเพราะตอนจริงๆการส่งออกจะมีผลมากต่อเศรษฐกิจไทยเพราะว่าถ้าคิดสัดส่วนการส่งออกต่อเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะปรับให้มันน้อยลงแต่มันก็ยังอยู่ระดับ70%กว่าของเศรษฐกิจอยู่ดีซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าส่งออกเริ่มดีขึ้นเนี่ยผมคิดจะช่วยเยอะทีนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันหลายๆคนพยายามจะบอกว่าไอ้ส่งออกที่ติดลบใน 4-5 เดือนแรกนี้เนี่ยดูแล้วน่าเป็นห่วงมากประเทศไทยกำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันหรือไม่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันมีอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเศรษฐกิจโลกที่ว่าฟื้นตัวกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไม่ได้ฟื้นมากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเศรษฐกิจอเมริกาในไตรมาสแรกถ้าเราดูตัวเลขนะครับที่เขาประกาศมาโตแค่ 0.1% แล้วเย็นนี้จะมีการปรับประมาณการอีกรอบหนึ่งปรับตัวเลขครับ revise เขาจะ revise 2-3 รอบนี้ทุกคนคาดว่าน่าจะติดลบลงไปเป็น 0.8% ในไตรมาสที่1ฉะนั้นตลาดส่งออกใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ยไม่ได้โตอย่างที่คาดเหตุผลก็มีนะครับเรื่องของอากาศซึ่งทางเราอาจจะทราบดีว่าอากาศเขาหนาวผิดปกติยุโรปเองนะครับก็ไม่ได้โตมากนะครับในไตรมาสแรกโต 0.2% เท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าดึงเยอรมันออกยุโรปติดลบนะครับลบ 0.1% ประเทศอย่างอิตาลีโปรตุเกสกลับไปติดลบอีกครั้งหนึ่งเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเทรนด์ที่ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่จีนเราก็ทราบมันดีนะครับจีนก็เป็นการฟื้นตัวอย่างช้ามากๆนะครับจะมีก็มีญี่ปุ่นนะที่โตได้ดีแต่จะมีการฟอนต์โหลดในแง่ของการใช้จ่ายก่อนที่จะมีการปรับภาษี Sales Tax ขึ้นในเดือนที่แล้วนะครับแต่จากนี้เอาลุกจะเป็นยังไงก็ดูแล้วผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยถ้าดูตัวเลขล่าสุดของอเมริกาผมยังเชื่อว่าเป็นเรื่องของอากาศนะฮะในไตรมาสแรกที่ไม่ดีเพราะตอนนี้ตัวเลขหลายๆอย่างนี้เริ่มที่จะฟื้นดีขึ้นจะมีแค่ housing market ซึ่งอาจจะดูแล้วน่าเป็นห่วงซึ่งทางผู้ว่าการของเฟดก็พูดชัดเจนนะครับว่ามีแค่ housing อย่างอื่นเขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้ฉะนั้นผมคิดว่าเราจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวที่ดีขึ้นในอเมริกาซึ่งตรงนี้จะช่วยส่งผลให้เราดีขึ้นได้ในแง่การส่งออกดีแน่ๆกว่าไตรมาสแรกยุโรปเองนะครับเชื่อว่าเขาจะเริ่มมีการมาตรการทางการเงินด้วยการลดดอกเบี้ยแล้วเขาเริ่มพูดเรื่อง QE ที่จะทำแต่สไตล์คงไม่ได้เหมือนของอเมริกาแต่จะมีการใช้มาตรการ QE บ้างเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจฟื้นขึ้นมานะครับส่วนจีนเองผมเชื่อว่าอาจจะมีมาตรการกระตุ้นอะไรออกมาได้นะครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจเขาค่อนข้างที่จะ stable ถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ซุดลงมันไม่ได้ hard landing แต่มันไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ฉะนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะกล้าที่จะใช้มาตรการกระตุ้นมากขึ้นฉะนั้นแนวโน้มถ้ามองแล้วก็ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นควอเตอร์นี้แย่มากๆเพราะมีการฟรอนต์โหลดคือไปใช้เงินกันเยอะเมื่อควอเตอร์ที่แล้วก่อนขึ้นภาษี VAT นะฮะหรือ Sales Tax ในปีควอเตอร์นี้เป็นควอเตอร์ปรับฐานหลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้นฉะนั้นผมคิดว่าแนวโน้มการส่งออกในครึ่งปีหลังน่าจะดีเป็นหนังคนละม้วนกับครึ่งปีแรกนะครับผมเชื่อว่าเราจะเห็นตัวเลขการขยายตัวการส่งออกกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆจากนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขการส่งออกมันไม่ใช่แค่ไทยคนเดียวนะครับที่มีปัญหาผมไปย้อนดูเนี่ย3-4 เดือนที่ผ่านมาความที่เศรษฐกิจโลกไม่ได้โตมากอินโดนีเซียจากเดิมที่เอ็กซ์พอร์ตโตเยอะไตรมาสแรกก็ติดลบนะครับลบประมาณ 1%ตลาดใหญ่ๆอย่างไต้หวันซึ่งส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เยอะโต 2% เท่านั้นเองนะครับในไตรมาสแรกเกาหลีที่มีเป็นเจ้าใหญ่เลยในแง่อิเล็กทรอนิกส์ก็โตในช่วง2 เดือนแรกนี่แทบจะไม่โตเลยนะครับโต 0.2% เพิ่งจะมาดีขึ้นในเดือน2 เดือนนี้นะครับฉะนั้นผมคิดว่าแนวโน้มจากนี้ไปน่าจะดีขึ้นอันที่2คือในประเทศเราเองเนี่ยผมคิดว่าการอันล็อกงบประมาณเพราะตอนนี้อย่างที่ผมบอกงบประมาณเนี่ยเป็นตัวเดียวเครื่องยนต์ตัวเดียวที่ติดอยู่ตอนนี้ที่เป็นบวกอยู่อันอื่นติดลบหมดนะครับถ้าไปดูตัวเลขงบประมาณพอมีการปลดล็อกด้วยการมีรัฐบาลเข้ามาหรือมีคณะคสช.เนี่ยนะครับมาสามารถให้การใช้จ่ายมันเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะมีการใช้จ่ายเรื่องการลงทุนเสริมเข้ามาที่ผ่านมานี้จะเป็นการใช้จ่ายเรื่องพวกค่าใช้จ่ายประจำงบประจำแต่ลงทุนที่ทำไม่ได้หรือทำได้น้อยมากก็จะมีตรงนี้กลับเข้ามาฉะนั้นผมคิดว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะดีขึ้นแล้วถ้ามีนโยบายเศรษฐกิจออกมาซึ่งสามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่นในประเทศได้ก็จะทำให้เศรษฐกิจไปได้แต่คง expect ให้โตเยอะๆคงเป็นไปไม่ได้นะครับส่วนในปีหน้าผมก็ยังเชื่อว่า export ก็ยังจะต้องเป็น key engine หลักแล้วปีหน้ามีความเป็นไปได้ว่าไทยจะเริ่มได้ประโยชน์จาก export มากกว่าปีนี้นอกจากเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วเนี่ยถ้าเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวอย่าง broad base มากขึ้นคือกว้างขวางมากขึ้นช่วงแรกๆของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยเฉพาะอเมริกาจะเป็นการลงทุนในพวกเขาเรียกว่า capital spending พวกเครื่องจักรอะไรต่างๆที่เขาไม่ได้ลงทุนมานานเลยตั้งแต่วิกฤตแต่หลังรอบต่อจากการฟื้นตัวของ capital spending แล้ว consumer spending ก็จะเริ่มดีขึ้นซึ่งตรงเนี้ยไทยจะเริ่มได้ประโยชน์เพราะสินค้าหลายๆอย่างที่เราส่งเนี่ยเราไม่ได้มีพวก ship building sector เหมือนเกาหลีหรืออะไรเนี้ยซึ่งตอนนี้เขา enjoy มาก
แต่สเต็ปต่อไปที่ enjoy จะเป็นพวก consumer ซึ่งเราน่าจะได้ประโยชน์นะครับฉะนั้นถ้ามองออกไปเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจหลังจากมีความชัดเจนเรื่องการเมืองบ้านเรานะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวคงจะมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมามีการประกาศนโยบายเศรษฐกิจถ้าเราโชคดีนะครับได้ครม.ที่มีคุณภาพนะครับได้นโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ใช่เน้นแต่การปฏิรูปแต่เท่าที่ฟังเสียงดูนะครับจากทางคสช.ก็เริ่มที่จะพูดเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆและจริงๆอยากจะฝากไปว่าคือเราเห็นงบประมาณรัฐบาลที่ทำของปีหน้า 2.6 ล้านเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว 2.25 ล้านเนี่ยโตประมาณไม่ถึง 3% ซึ่งในอดีตเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์แบบนี้นะครับงบประมาณรัฐบาลจะโตปีละ 2-3% ในยุคของรัฐบาลเพื่อไทยแต่ว่าผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยอยากจะฝากไปทางคสช.ว่าอยากให้ aggressive ขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวที่ติดอยู่และอันที่2เพราะจากนี้ไปผมเชื่อว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลนอกงบประมาณจะลดลงไปเยอะมากนะครับคือในอดีตเนี่ยรัฐบาลหลายๆรัฐบาลจะมีการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณแต่ถ้าเราต้องการที่จะทำทุกอย่างโปร่งใสใช้บนงบประมาณเราจะต้องมีการใช้จ่ายในงบประมาณซึ่งสูงกว่านี้ไม่ใช่ใช้เทรนด์เดิมคือการเพิ่มแบบมีงบข้างนอกด้วยยกตัวอย่างงบ2 ล้านซึ่งไม่ได้อยู่ในงบประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าจะโปรเจกต์2 ล้านบางส่วนเข้ามาอยู่ในงบประมาณและยังเอางบประมาณให้โตเหมือนเดิมมันจะทำให้กลายเป็นติดลบในแง่ contribution to การเติบโตของเศรษฐกิจอันนี้ก็อยากเป็นประเด็นที่ฝากไปเพราะเห็นตัวเลข 2.6 ล้านแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับว่าเครื่องยนต์ของทางฝั่งภาครัฐเนี่ยอาจจะช่วยได้ไม่มากนะครับแต่คีย์ของปีหน้าคือ export กับ tourism นะครับทีนี้ขออีกนิดเดียวเรื่องตลาดหุ้นนะครับเพราะหลายๆท่านมาที่นี่ก็คงจะเป็นนักลงทุนที่อยู่ในตลาดหุ้นผมยังมองโลกตลาดหุ้นค่อนข้างดีจากการปรับฐานลงมาแล้วเนี่ยทำไมถึงมองดีเพราะ1ตอนนี้เนี่ยเม็ดเงินเริ่มไหลกลับสู่ emerging market นะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่มีการพูดเรื่อง tapering QE เงินไหลออกหมดนะครับ2 เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย flow กลับเข้า emerging market เยอะมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะ1เศรษฐกิจโลกมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนคิดเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วที่ทุกคนให้ความหวังเยอะเนี่ยไม่ได้โตเหมือนที่คิดเศรษฐกิจที่โตกลับเป็นเศรษฐกิจแถวนี้และข้อที่2 emerging market หลายๆประเทศมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยข้อน่าสนใจมากเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้ emerging market ปีนี้เนี่ยมี performance ที่ดีกว่า developed market ประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองชัดเจนคืออย่างอินเดียปีนี้ขึ้นไปแล้ว 17% นะครับเพราะมีรัฐบาลใหม่เข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขึ้นไปแล้วอินโดนีเซียขึ้นไปแล้วเหมือนกันรอนะครับรอประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นไปแล้ว 16% ตุรกีก็รอเหมือนกันนะรอนโยบายใหม่จากรัฐบาลที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนสิงหาก็ขึ้นมา 15-16% บราซิลนะครับก็จะมีการเลือกตั้งประมาณสักเดือนออกโทเบอร์ตอนนี้ขึ้นมารอ2 เดือนนี้ขึ้นไป 16-17% แล้วไทยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ขึ้นมาแค่ 8% นะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนต่างชาติซึ่งไหลออกไปเกือบหมดแล้วเนี่ยจับตาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางรัฐบาลของเราเรื่องนโยบายของเราการปฏิรูปเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ไม่ใช่ทำแต่ปฏิรูปอย่างเดียวระหว่างปฏิรูปมันต้องให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้ด้วยถ้าเกิดเรามีนโยบายเศรษฐกิจที่ออกมาในลักษณะ pro growth ขณะเดียวกัน pro reform ด้วยเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยทำให้ตลาดไทยเนี่ยยังสามารถไปได้แล้วก็ผมเชื่อว่าต่างชาติอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้กับการปกครองแบบนี้ก็ไม่เข้ามาซึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเข้ามาในการที่ถ้าเขาเห็น prospect ในการทำ return ในตลาดไทยถ้าไปได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะพร้อมกลับมานะครับและการ unlock พวกงบประมาณอะไรต่างๆผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับก็คงไม่ขอเสียเวลาท่านมากไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวทาง MSCI นี่เขาจะไม่มีเวลาพูดนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงคุยกันต่อได้ผมจะอยู่ที่นี่จนถึงเที่ยงนะครับก็ I'd like to end my presentation now and then hand the floor or the stage to you guys and hopefully it will be very interesting I think what they have to say and I'll be here throughout the session thank you ขอบคุณครับ Okay, so now before moving on to the next session, I would like to invite the senior management positions from MSCI, including Mr. Rene Veerman, Managing Director and Head of Equity Analytics, MSCI, Mr. Rick Shaw, Executive Director, Head of Index Coverage, Asia, Mr. Andrew Tong, Vice President, Portfolio Management, Asia Pacific, MSCI, Mr. Alvin Lee, and Ms. Lindsay Wong, MSCI, onto the stage to take photos with the senior management positions from the Stock Exchange of Thailand, FETCO, as well as TLCA. Please welcome them onto the stage.
Thank you very much. For the next section, we will be exploring the methodology of MSCI Thailand construction, the comparison of MSCI Thailand to other ASEAN markets, the roll-up of MSCI Thailand into MSCI emerging markets, as well as the factors affecting future weight of Thailand within regional and global equity indices. Now please welcome Mr. Rick Shaw, Executive Director, Head of Index Research, MSCI, onto the stage. He will also share with us some of the interesting facts arising from his research on the topics of economic exposure and home bias in emerging markets. That's not me. Good morning, everyone. First of all, I would like to take this opportunity to thank FETCO and the Stock Exchange of Thailand for organising this event and inviting MSCI to attend. We do appreciate the opportunity. In my own personal point of view, MSCI at its core is a research company, and as such, when it comes to events such as these, we are more than happy to go the extra mile and make sure that we actually make ourselves available to come and help extend our knowledge and our views on the markets, not only from a global perspective, but also from a local perspective as well. Before I actually go into the presentation itself, you may have realized I am not Billy Ho, the original presenter for this presentation. We do apologize. It was due to unforeseen circumstances at the last minute that he couldn't make it. But I do hope that you won't hold it against me. I am told that I do have a better personality and I have a kind heart. Oh, this is... Sorry, we have a technical issue. That's right. Yeah, this is it. This one. Oh, this start. Can you... Just really briefly, a quick introduction of MSCI. We have been delivering indexes since the 1960s. We are the first provider of global indexes, and since then have grown to encompass also risk and portfolio analytics as well. We have a large team globally, part of which are here today with me, as mentioned by Kumpabun. There are about 10 of us. It is one of the largest delegations that we have sent to any market. And so throughout this whole session today, if you do have any questions that I have been unable to answer, or you feel like you want to take it aside, please do feel free to approach any of my colleagues and they'll be more than happy to assist you. As mentioned earlier, we are a global company that encompasses all manner of products, but today represented by the team are our MSCI Index products, BARA, our portfolio management, and risk metrics, our risk management analytics tools. Again, just quickly, we are a truly global company. We do have over 3,000 staff in 23 countries. Unfortunately, we don't have an office in Thailand just yet. Hopefully that will happen in the near future.
This slide is actually quite interesting. As I mentioned earlier, I do believe we are at our core a research company. And from that perspective, our main job is to help global and local investors in their asset allocation and investment processes, whether it comes to benchmarking or performance management as well. As of January this year, we do have approximately $8 trillion in assets that's actually tracking or benchmarking our indexes on a worldwide basis. One of the interesting factors that I wanted to point out to you is of that 8 trillion, you can actually look at the MSCI Emerging Markets Index, which I can show you a bit later. That's sitting at about $1.4 trillion. Now, the reason why I mention that is because Thailand, as an emerging market that's classified by MSCI, is part of that index. So indirectly, you're actually getting flows from that, from the assets that are actually benchmarked or flowing or using the MSCI Emerging Markets Index as well. Just quickly on the products, how we look at the world, country, regional, sector, size, risk premium, or what are called factor indexes. We cover the whole spectrum. This slide talks a bit about what we've seen as a trend globally in the last few years, where we've found a lot of our clients adopting a global equity policy benchmark process. What I mean by that is they're eventually moving outside of their own home bias. So if you have a look at these columns here, what we're looking at is as a start. Initially, the investors are just looking at a domestic, large and mid-cap portfolio, and that is where everyone normally starts. But the trend that we're seeing is they're moving away or removing this home bias towards a more global perspective, i.e. including the international portion of developed and emerging markets. And then even more increasingly, moving into the full global space of what we call the MSCI ACWI or All Country World Index. The IMI part stands for investable markets, which basically means it encompasses not only the large and mid caps, but the small caps as well. So in essence, what we're looking at is investors moving away from a home bias and actually giving themselves the opportunity to invest in the full global equity benchmark space. Following on from this comment on home bias, one of the constants in this world is change. How we view the world from an MSCI perspective is at the top, as I mentioned earlier, MSCI All Country World Index plus frontier markets. This is the full opportunity set. We then break it down into the All Country World, the emerging, and then even further down to just developed, emerging, and frontier. One of the points to note in the frontier market, we've just recently had our May semi-annual review, and Qatar, I don't know if you can see it, plus the United Arab Emirates, will be promoted and moved into the emerging markets as of June the 2nd. One of the foundations of why we actually do this is we want to be able to give our investors access to the full global equity opportunity set. The reason why is we don't believe in artificial geographical boundaries. You should not limit yourself to just one aspect. And one of the things that we truly believe in is having a streamlined investment process that allows you the freedom to choose, if you're an active investor, from stocks that have been already pre-screened, or if you're a passive investor, to be able to have access to the full global opportunity set without having any issues with regards to over or under exposures. Just quickly here, giving you a quick look at
what happens from a home bias perspective, if you have a look, Thailand and the rest of the countries here are all termed high growth. So if you look at Thailand at the moment, in the MSCI standard indices, there are only about 20 odd stocks. But if you look at this number, if you had $100 as a Thai investor at the moment currently, $97 is purely in the Thai market. This is as much the same for the other high country stocks. But from that perspective, it means what are you actually missing out on? You've only got about $2.50 external. Again, just another way to look at this in the global top 500 stocks from an MSCI universe, Thailand has 25, but of that 25, only 6 are represented by a profitability and a quality perspective. So in essence, you're actually missing out on this portion. This shows you the full global equity opportunity set from an MSCI point of view. We have in our universe 8,500 stocks across 45 markets, both developed and emerging. Just a quick look at a sector perspective from a risk point of view. In Thailand, if you were just to look at the pure Thailand index, you're underweight at the moment, 1.3%. But if you were to look at it from the full global opportunity set, even though it's underweight, it's sitting at 10. So what could you potentially be missing out on? And the opposite could be true from an overweight perspective. In financials, again, if you're only looking at the Thai market, you're overweight 38. But in the full global opportunity set, it's only 17.7. So could you be overexposed and exposing yourself to certain risks, or could you be missing out? This slide just talks really briefly about the actual performance from another point of view. As you can see, back in 1998, 97, where the Asian financial crisis happened, this is the drop that happened. The performance of MSCI Thailand as opposed to the performance of the All Country World Index. As you can see, the difference. If you were purely just invested in MSCI Thailand, this would have been the pure drop. Then we looked at, okay, if we're only looking at home bias, how can we actually try and improve your portfolio? So hypothetically speaking, trying to move away from a full 100% domestic portfolio, if we were to look at the non-extreme end, still keep 75%, but invest 25% in a global equity mandate, you would decrease your risk by 23%. But at the extreme end, if you were to actually increase that to 75%, then your risk is reduced by 45. Conversely, from a return perspective, if you looked at this portion here, at the same portfolio, you increase your return by 50%. But even if you wanted to stay conservative, 22% is nothing to sneeze at as well. If there are no questions just yet, I'll just move on to the index construction methodology.